Tá sena scéal beag gomsa. Fadó léir, bhí fear ann an sin tanam bhír ná daithí. Agus daithí bocht ní roimh Scéal ach míá agus míá. Agus just chuir sin a léir úbéidir. Déit mar rá dá deochach a bhád isteach bheith sé sin ag an airfort. Is cinnte an sní gur cach léidí nach leis de ceapfáil gur cach sé ina seomra site. Míá I gcónaí riomh ag bhharse. Ach is gur a cordé an doras mar deirtar agus mar sin déir hir hall thucraigh sé ar phlean. Bharrtaigh sé dul a tríal ar dhial. Agus an ceiste go réir céim fáil nach míl an táil an riomh. Agus conas is féil an scéil sin a leis. Agus bhí sé ráid ag na seanóirí thar timpeall. Dá raithfá go dtí cúnta an chlár. Is dá cheasfá ar bar ailte an bhóthir. Is dá scradfá in ár do chin is do bhlotha. Ar a gasean san go gloiseach díota. Agus má sé ascabrácht leis tíime sé leis ar an móthir de hiúlachas go dtí cúnta an chlár. Agus bhí sé siúlar feadh tamam. Nuair a chúla sé gártháil agus cnábhseáil, olagón, golgéirgirt agus cad a bhí ann ach machtíre agus leabhar machtíre le daithí. Cáil tú a dul, á tá dul a tríal ar dhial. Tá chun ceiste chuir, sí ní bhíon an táil an riomh, don chun amach cían fá agus chuna sa leisig mé an scéal. Clá ar san machtíre. Cogur, má éiríonn leat leabhar leis, an gur fá ceiste ar domsa cumá. Fiafraigh de cén fá go bhfuil na pianta ó fásacha seo a gomsa in na bholach. Déine mé eolaíar sa daithí agus a réid leis. Ag siúil leis ar feadh tamam eile, go dtí mar chúla sé arís, gártháil, cnábhseáil, olagón, golgéirgirt, is cad a bhí ann ach crann agus leabhar an crann leis, mar sin mar a hádas na scéalta. Cáil tú dul, a tá dul a tríal ar dhial ar sa daithí. Tá chun fiafraigh de cén fáil go bhfuil go nach mííon an táil an riomh agus conas is féidir an scéal sin a leis agus. Má sé na dúirt an machtíre. Ná. Cogur ar gamis go an crann. Má éiríonn leat leabhar leis a gur fá ceiste ar domsa. Feadh amach fiafraigh de cén fáil go bhfuil na pianta ó fásacha seo a gomsa in réamhacha. Á déine mé eolaíar sa daithí sa réid leis arís. Ag siúil leis ar feadh tamam. Agus don tríú uair as a chéile do chúla sé an gártháil agus an cnábhseáil, an tolagón agus an golgéirgirt agus cad a bhí ann nuair sin. Ach ban áig, cad mé rá. Ba bhachalach, dréimach, péirlach, barachas, a cardinal, gréimach, grúigé, sileléig, a talamh agus a grinne scóban na dróchta. I gumráid, dá gur fá Scarlett Johansson I gumráid léh bheoh Scarlett Johansson mar fadristráid. Bhí si dochreite áling ar fád ar fad. Ach péisce é go leabhar sin I daithí agus ceist céanna chuir siar cáil tú dul. Má tá dul a tríal ar dhial. Tá chun fiafraigh de cén fá nach mííon an táil an riamh agus tá chun an leis an scéal áiúig. Ná. Cogur, má chasan do bhhair an bhéad fá ceiste chuir ar domsa. Fiafraigh de cén fá go bhfuil na pianta ó fásacha seo a gomsa in mo chrí. Déine mé eolaíar sa daithí. Ba leabharí easa cá mé rá. Féisce le duime sé leis a siúil, go dtí mar phris sé cúnta an chlár, ailt an bhóthir, agus cais sé ceann siar, tosa sé scradíil agus a bécha leis. A year! An bhalas, a year! The 12! Ar bhíon raigra churbe, a tlan séir, a year! Se, bhí sé blacha cupán téis cosú. Péisce, cá tóid. Cogur, cén fá nach mííon an tá ormsa riamh ná caoithe. Conas is féidir an scéal sin a leis. Agus sé dúirtí ná. Ar an ihe sin I néchar, sí leid ná. Níl tú tréis an tá aimsú go fóil. Caithe tú dul dá lor. Caithe tú bheith cuairlach. Caithe tú bheith ar an orm. Caithe tú an tá sin a aithid. Le. Ok, ceapan dúir. Gur míle, agus cais sé is duime sé leis. A sin cuioine sé. Fan second, na ceiste eile. Ris sé ras. A year! Chuir sé sios an téirís. Cad é! Agus chuir sé an trí ceist. Agus dreagar iad dimig daithí leis bhhaile. Agus dar nói ar móg ras. Casach an bhean ar arís. Ar leabhar tú leis. Ó leabhar. Ar reigear sé mar ceist. Ó dreagar.
Déir sé go bhfuil tú uimnach, agus sin fá go bhfuil pianta do chrí. Agus ba ceartid fear a fósa. Agus déach an chalín ar bhaí. Agus dúirt si leis. Éiste seo thucha. Tá teacha gom, tá roiint airgad gom, agus tá cumar scéir ar fear macánta tusa. An bósigh tú mé. Ach tá Fear Gan A chalín, ach tá deifir orm, tá fúdar fúm. Caithid mé dul, agus an tá, a lorug. Caithid mé dul a cuardach. Agus duime sé leis. Agus leim sé ar a siúil sa siúil, go dtí gur casach ar ríis an crón. Agus na leabhar an crón leis. Ar bhún tú leis, ar chuir tú an ceiste. Ar reigear sé. Ó chur agus streigear sé. Déir sé go bhfuil pianta go de dréimhcha. Tá gur curdan éigen ciste mór óir is airgid. So chuir. It's i measc na fréimhcha, gut? An ar san grán. Cogur tú bí a togad leat. Buna machi tapig agus bear leat agus dúirt dahi tá Fear Gan A ach tá deifir tá fúdar fú. Caithid mé an tá lorug, caithid mé dul a cuardach. Agus duime sé leis. Agus bhúil sé leis an laptír arís. Ar chuirt an ceiste, ar reigear sé an ceist. Ó se, déir sé go bhfuil pianta fásacha de bholog, tá sé bhfuil ocra sort. Is caithid dúr a légan agus tuigeann siad cad a hána. Sin é mar scéal.